Jisu yung si Arnam polotangte kopia potsi la ana ke thenga ke cho aria kengojal ke sakan ta chipajok hek kheden la kusi ki mathada lasi la bangso lama puthak sinan tu phanili nang thanik po tape nili mithang ke thek penle la bangso lam nang thanji la pukali pima la bible along ke tok la bangso teng sini lang tu phan thaning tu amithang apran chapajok hek thiset le koson si muni datu lapan arnam ke hok ma pu pinang muni datu mabangke ke matha pondu tasela bangso puthak nang letum arju pameno nili nang phan paklar po kicheng pen kijutan tamenang letum lang igno lasi la bangso bible along ke tok ke lason henno John alu bible puta arlu puram nang po haladak John ke tok duji John pu chapter 10 lapen angdeng su bangke kriner kep angdeng pi bangke keblo lapen angdeng su bangke kriner keblo haladak koson si ke tok ma nilinang tu maphat e phonang por hi pi po an ke munang le tum tame lang bam no lapen chini po baduta nilipran NUA nilike nili methang aning ke hang pensi nilipran kachipi nili ke nilipran kachipi ji aja kongdo lapen kachepareng tuji aja kong kado nepo niliphan nike paklem toy akam la hello lasi labang so puthak nang litum chini dam eglo ma alang dike pu mane arnam ke the jehowa nang pirthe damon upisi ki klem nang jima jisu phan pin khat lo halabang so tengsi jisu ke kam klem lo nilipo nilipha ne paklem toy akam la hello nilipo apu kopi si ke paklem toy ma pulodong te nang ni chidamon lapen ni thoben thu chuno la puson si jisu phan ke arnam ke themate jehowa pin khat lo la posi arnam ke thialam pate pekpi po joini si alangli mithang afran chipilo lapen reng thuji polo reng da reng le lasi bang ke theng ke chok lapen ke patchi ke jisu ke chipajok det un sitame po lam pate pekpi po joini pensi alangli mithang afran ka chipicho jasimet ke chipajok det un aja kong do lasi ladak bible along ladak John alun kep lapen kriner kebalong ke thandak lo lapen paklar dak tasika chini nilang atum posita menang letum mang hudam nang ne jisu ke amithang aning ke hangsi apran ka chipi labang nang letum mathano pinang muni datum ke kaningje pondo nilitame arjulong weklo anone ingso putu pikup akeng gojal ke sak ke theng ke chok ka chithu lapu andang dele kuson si arnam pole ka chapajok thekhedet ma si pinang amuni datu mabang ke matha pon sita me ka chini ne podlo he ka chini ne podlo sita me ahokpet ke chapajok det un jisu kristo ke 100% munit lapen 100% arnam munit a otta do lapen arnam a otta do arnam aja kong tado lapen munit aja kong tado pirthe danga munit kaprek arnam dopik lapen adhorom tin sia arnam ta kaprek lo tangte kumat ne akaprek a arnam chilot pen amithang mat thur thuplut elitum batika arjulong le jisu kriston cha chilot pen puthot amithang ma ka pareng pen sining kedam thuke la jisu kriston cha anu kaprek a arnam phan bangke arjulong le na chilot ma amithang che pareng thak ke arjulong le pin na lasi mang hudam nang nelo jisu kristo ke amithang ning ke hang masi apran ka chipi lake nang letu mang hudam nang ne nili mithang ke thek pen kali kontala bible along ke tok pen si nilita la bang solam nang than thek nilita prang ke kachini ne bang lo komatsi arnam buge hokang tungjima amithang apran ne ke pajok thek thele koson sa arnam buge hokang tungjima hadi labang solama bang nili sitame aprang ke kroing tungte sitame non abang ke nili ko pailo Christian
Ciman lo lahaya puthak sitame piju pen munit tum anut nang than pun bom lo la pen Bible tame pohidun bom pen isi asap pusi jinidun mucot lo lalo pinya lamang kela pan sing ton pon kok po